Les quiero mostrar una cosa. Las últimas cosas que compré en las últimas rebajas, aunque dos no estaban en rebaja. Compré el jean. Este es un baggy de la sección de mujer. Valió 124.900. Tiene un corte bastante ancho. Es de tiro alto. Casi todos los que yo uso son de tiro alto. Pero es que vean la bota literal son dos cosas mías. Es que nomás vean cómo queda. Es bastante anchito, tiene una buena forma. De las mejores compras que he hecho. Lo siguiente fue este cardigan de Zara. Valió 130.000 pesos. Tiene estos bolsillos que siento que se le ven re bien a un cardigan. Así se vería puesto. Es un poquito como cropped, me encanta. Este es el pantalón, esto está más arriba del pantalón. Y por último compré estas gafas, que les dije que me olvidé. Estas son un poquito como más cuadradas. Y dije, como son grandototas, me quedan bien, me encanta. Estas gafas me van a salvar un montón en videos, en fotos, muchísimo. Valieron 50.000 pesos, si no estoy mal, 45.000 pesos. La mejor compra que he hecho. Literal, todas son las mejores compras que he hecho.